Awˬ ha maˇ chi lehˬ, uˉ jeˬ miˬ leh dawˬ laˇ leˇ awˬ hoˉ te leh, LBC awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ lo ca guiˇ taˍ ve awˬ ha baˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ awˬ liꞈ meh liꞈ awˬ hoˉ te leh, shiˍ tawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai laˇ ve, k'ai chehˇ ve te hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ Yangon ca puˍ deh kuiˬ lo te leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Baˍkawˆ ca puˍ deh kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Caˇ leh LBC awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ Baˍkawˆ ca puˍ deh kuiˬ lo te leh, Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ Aˍmanˍ venˇ lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ moˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ Baˍkawˆ ca puˍ deh kuiˬ chehˇ a ve yoˬ. Chaw te taˉ leh yaꞈ puiˉ Jawˇdanˍ ve ca puˍ htaꞈ chiˇ leh, venˇ lonˉ Aˍmanˍ venˇ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ, shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ ngaˇ nehˬ htaˇ gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ 12 naˍ riˍ chiˇ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ ngaˇ nehˬ htaˇ gaˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a shiˍ k'ai laˇ ve paw liꞈ meh liꞈ kaꞈ ca puˍ chiˇ tuˬ law chehˇ a ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ puiˉ 12 naˍ riˍ htaˇ k'o, ca puˍ chi taˍ chiˇ tuˬ ve mvuhˇ shawˉ ngaˇ nehˬ htaˇ gaˬ tuˬ ve, ca puˍ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ 9 naˍ riˍ hk'e mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve chi awˬ hk'e shu maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve awˬ paw lehˬ uˉ jiˇ miˬ leh awˬ hk'e meh lehˬ dawˬ laˇ leˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hpu shi mawˇ jeˬ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˇ chi shehˉ, teˇ g'aˇ ve awˇ chi shehˉ, 10 g'aˇ laˬ ve htaꞈ pa taw leh 230 awˬ k'ai ve laˬ ve hpu ceh sheˍ ve, chaw vuiˬ caˇ oˇ vuiˬ caˇ, choꞈ te oˇ te ve guiˇ toˇ ve maˇ paˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ paw teˇ k'o a shehˍ teˇ hinˉ shehˉ shehˉ teˇ k'o peu-eˬ la naˍ chi teˇ pawˆ leh hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ laˇ ve paw lehˬ meh lehˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ bon hk'aw yaw piˇ gaˇ ve yoˬ. A poˍ nyi ve awˬ hawˉ paˇ awˬ mui a ve ngaˬ hui meh lehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Meh lehˬ dawˬ laˇ leˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi laꞈ sheh va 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 te chehˇ ve chi, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ leh g'a gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ leh teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, visa haˍ ve teˇ nyiˇ naˍ riˍ hk'e oˇ g'a huˉ baˬ ve g'a jo baˬ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ ha k'a Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la peuˬ le. Chi teˇ hkui, teˇ hkui ca guiˇ te chehˇ ve yoˬ. Kaˇ law ve. Yaꞈ nyi 13 nyi, 2 ha pa 2012, mvuhˇ shawˉ paˉ 5 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ Jawˇdanˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Ca puˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, visa loꞈ la tuˬ a ciˉ haˍ ve htaꞈ pa taw leh 1 naˍ riˍ hkawehˇ 2 naˍ riˍ hk'e oˇ kaˬ lo hk'a jaˇ g'a k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ a ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo teˇ hkui teˇ yanˇ jehˇ tuˬ ve hawˍ tehˬ k'oˆ ve Golden Tulip meh ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ yanˇ haˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ yanˇ haˉ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui chi teˇ hkui ngaˬ hui a ca shiˍ la paˍ kaˇ teˇ g'aˇ law chehˇ ve peuˬ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ guiˇ tuˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ yaꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ laˬ ve awˬ hk'e hpu shi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ laˇ ve paw lehˬ uˉ jiˇ miˬ dawˬ laˇ leˇ teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ zuhꞈ maˇ maˆ jaw ve kaˉ lonˉ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la tuˬ k'oˆ ve yaꞈ shawˉ gaˬ la ve, kaꞈ yawˇ teˇ hkui Yawˇdanˍ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ ma oˇ pawˆ Yawˇdanˍ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, oˇ kaˬ htaˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, cawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, shaˍ lonˉ Doctor Nathan Paˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ shaˍ laꞈ lonˉ Andre, mehˆ kehˬ naˆ tawehˇ pfuhˇ a leh awˬ hk'e, pfuhˇ a leh awˬ chi awˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ. Chaw shu chaw maˇ heˆ awˬ nyi maˇ Laˇ huˍ ceuˬ ceuˬ ve yoˬ. Awˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ngaˬ hui Buiˇshaꞈ nehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve, naˆ kawˆ ve vaiˇ ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ, miˇ taˇ k'oˆ ve naˉ nyi le ngaˬ hui bon shaˍ laꞈ awˬ hk'aw lo miˇ taˇ shaˍ laꞈ lonˉ caˬ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ Bawˇ niˍ taˇ meuˇ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo kaˇ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ taˇ leh awˬ hk'e chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ pai ve, maˇ hk'awꞈ k'oˍ yi ciˍ yaꞈ miˇ nuˇ yaꞈ ceˇ caˬ shaˍ lonˉ leh kaˇ awˬ hk'aw lo ve leh te chehˇ taˍ ve, a chi le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ shaˍ lonˉ Bawˇ niˍ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ gaˬ la ve chi awˬ hk'e hawˇ ngaˬ ve awˬ viˉ ma lonˉ shehˆ g'aˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e shaˍ lonˉ Bawˇ niˍ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma co-e hpaˇ shiˉ hk'e le te ve uˉ tcuhˍ pehˇ hkawˇ ve chi, shaˍ ma na miˇ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo meuˬ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ tehꞈ tehꞈ ve naˉ shu chaw maˇ heˆ awˬ, na peh tehꞈ meh ve yoˬ. Doris kaꞈ meh ve yoˬ. Awˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ leh ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ teˇ k'o maˇ g'a shiˍ ceˇ. Hk'e chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ ma shaˍ laꞈ ma na tiˍ hpehꞈ ve yoˬ. LBC awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, neˬ bawˇ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Neˬ bawˇ hk'aw lehˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ, yaꞈ nyi Jawˇdanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, neˬ bawˇ hk'aw lo chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi peuˬ taˍ ve yoˬ. Neˬ bawˇ hk'aw chi awˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ a shaꞈ leh taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˬ bawˇ hk'aw awˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ haˉ pui hkuiˉ dawˬ ti taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ.